saya meeting ceng bukan kan saya ada bajik cap ke, bajik orang saya meeting tu, kait tim cook meeting tu. Anke pini pak longkang ke BJP tu meeting nanti lo, MLA CM tu mang lo, munir kalian mau meeting tu dah lo CM tu tak lo. Kalau itu mau vice president tu cetong lo ke ni, tak lo. Ontai sih tak dia meeting ni. Tapi orang bangke milihin tadi punya lama ngalor tu dapat dah milihan itu dah BJP yang lidah kan ini cetong lo, ama milihan aku lo meeting apa angke pini itu meeting tu tengah ni kenal itu program nang bidu nang nekar orang paksa mu, milihan itu respect si pisau nang kolam ni, ama sini ni pulau respect si pisau nang pulau tangte milih tu mungkin pini si keceng si, nali tu meeting itu nili tu pini program TV bujol. Setelah nilai tu apran, patai kiat sosial nilai tu meeting nak pergi nalo nilai tu mah, bitung ngalong nilai tu mah kat timbul nalo nang tereng tu nalo mati teh, nilai tu mah nak bitung nalo kan bitung ngalong teh, dek komersi respect lagi kita perang lah, lasi respect kita cari kalau tak BJP tu respect kita cari perang dah, APHL se atau pan meeting pergi tu, itu masa jaya kata pan lam kapan injil long le, laban itu apa BJP tu, kami tuhan le. Oleh kan jalan bangke, rada tu lah sonsi nang reject bombu. BJP tu lah jakong kurang nanti kalau ke minus mati. Lah tu jakong kurang nanti meeting pergi ke rada tu coro deh. Lasi oleh plan jalan kan BJP tu respect kipiung sih nak cari lo belum kan ini kita respect itu aman itu. Lasi jusia lah mengalor. Ni tu APHL tu ke BJP tu lah hindan itu kali kacau juara tu kali. Apa sih tuh dua tim nanti, tapi tuh muda dua tim lah, nanti cuma dua tim non, tapi nolnya perang bang jelangan bang ke, karbiang lo meeting di bi, si kapacitang unih lo bang ke, kedam si kiune itu mau lah, lasi nali tuh nggak tim non, lah nolnya perang bang jelangan bang ke itu APHL si aja kompa barang, MP kami tuh masa dia kata orang pahai dengan ko, MLA lah kan ke DM, MSC kami, itu tuh si pahai dengan ko, lahan hantar sini yang itu, Lasi mohen milidak lang deglo kuliram ronghan kulo BJP tumhan kaita bongo sena putih nangat putih jalan pini dulu BJP tum long jong si bongo sena itu uttor borbe long bongo sena mai jotan hit pon lang tu bicara itu dan kensel nah ada bongo sena mai sinang bitan lo di uttor borbe pensi Ujit Kumar dia tadi han jadi pola lang tu tarlit itu dan kensel Lepas itu menyingkiri namanya Bongo Sena ke BJP hello Bongo Sena hello BJP lo. Lepas itu menyingkiri naik lagi. Bongo Sena ke mereka itu masih sama dengan Jepang Bongo. District Frog Pensi separate country ke hang. Tuh dah mana pun ke hang. Uttor border kita mendak country ke hang. Karbiang long pelata. Lata siang tuliran nang telang kundi. Halat dum dak pensi separate country ke hang along si halat mani police ta peres le district administration on tapa siksa dunde ke karbiangong non itu arjiting joy ke hang APHL si pen jenglok regional political party tum lapen kaprek social organization ke hang atum hang kapa siksa gun nage police ta force ta dupegi army tum ta toji CRPF tum ta toji ta bongo sena tum dak pensi bang separate country kaprek sia update ke hang atum apan nage dak itum karbiang long siap tuliran long hamasa anta bang athe tuliran long hang ke hai anta bongo sena atum si kapangreng Bongo Sena alam siapa naik? Bongo Sena malah petang de Ujit Kumar de gitu. Ujit Kumar de lagi. Lasi lahai lam dan bangke non pini tulira lohan rat han ke pamanghu di election lam. Alam tu tangka kiru BTSL itu ke election lam teh. Bob kita ko poisa turun tu. Aho itu poisa tu rat lam tu hang lu. Nim tulum tangka we. Mai meeting dam hang Nitum gari jang tujuh hari banda komando kok karo kono kita tu. Aku nitum tangga Tuhan. Rada long tuge. Kacong hugali nitum ge. Nantung ge. Long le helan kan cenrok tangka akuru rakyo komat tangka lo.
kacang buat tangka kali bakalan APSLC itu belum kemana corruption gitu ya. Ini central government tele CBI taho, ED taho, bahkan CID yang personeta APSLC itu jangan corruption tu gelong tam nang tu berjamong ni. Sebab DGP itu belum bangke, lawan so CBI CID rapat ED jangan pasang tu pulau tangke. Langsung makin non amat sebagai hak dam bermain sebagai. Pilih galang tuma government itu kok pacot mati. Kasihnya untuk ning biname non makai APSLC itu masar jai kathar nanti alam itu ning cibi naik. Patu kita ning ning kan lah ning presiden bercihek po leader salam. Tidak itu leader saja lu. Itu mah leader kumalo pelotang teh sar jai kathar lu. Bilang tuh kewang hata itu masalah jaya kathar nang dalam kewang lu. Jaya kathar sa 6 km ngesan. Jaya kathar inut IS di saya. Jaya kathar alang li. DC kemantan, komisioner kemantan, usi nang tuta. Hek secara semda usi kewang usi nang tuta. Kacili sepindah kapang tu. Aparti long nang tuta nang oktober naik klaim. Lapen parti long flotan se. Ini tuh kini dah parti tuh leader selang selang. Parti pelotan tek presiden alam ordinary. Women drink too much, youth drink not, la sisia budi not, that Elia budi not, that central budi not. Presiden hello, aketing. India det kacari yang lolong sana, akya hoy komalo, constitution akya hoy ke, presiden hello. Presiden ada pensi. Lima aron ke papa ni dah opini aron ke lagi presiden asli nangi. Lapen ang tangi nang liklem nilo. Lason zakat lo. Ini tu nak parti lo kami ada parti lo presiden lo. Presiden jom si proyek kote proyek lo si cok dulu. Presiden apa yang menjong si nang liklem dah morset lo tang de constitution te nang tangi tapa bang. Lagi aron tar kana bang. Lasi no nang to ini labang so kasi itu teh bangai di tum ningarong pik bangai ningarong pik nasi ini tu masalah kan anding apa hedunai jakong orang di hedunai itu makenan to ini tu masalah non keklaim una por hodong si itu rapu kekel butante mohil tum longpen ini tum longpen ang coba hidup Ardonda mereka ini data kumlin komane Samsung sing tiap kumlin kim tanda itu ardom mereka silo bangkilang man. Otonom master man tisekelang man. Hemprek man tisekelang man. Keke gedi. Hong nom pe kai hu. Hong nom pe itu mah pir thegen nam dilo. Hong nom pe pan tum kardom, lok kai tu. Hanta lo. Kopilo ke lo. Hanta wi. Lasi tulira rong hang di punot Karbitung jesor sana ciputor ada bangke cok cepulu. Ipudot kali tuliram long hangke IPSLC itu mame kaita nang kelam itu aphe ning hoy nang cidok nang kelam itu. Lasi itu ning cidi nangji adok lareta pini asol mas joining ke lake tuliram long hangke pacobai lasi ning cidi na tuliram long hangke hai. Nang lidong si karbiat ke ban klaim si pulutang te apran si Hala Pawan Kumar, Ojit Kumar dia pan prakjin penangli, anghoy dan pasunod, lan lutang din nalikar dia tingting kontok rupi, naliman itu rak, Hei, kita yang hok pasong japu dan hok di lalang sampai di pada di koplong kardon.